ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1439 sinan xasnaxata, Rabi'un Thani, annabi ɲanka xone, lenka alhadi o wa 20ndi, miladiya 2018 sinan xas hana lenko wa xa ɲerundi. Suratul Hijr, lenko wa wala laqe 12ndi, xerexere aya 24ndi, o wa ken noxondi. Ken kota o da taqe xara ke aya, ayan xa sababundi, a do a mana na katta konuya. Idan, hadisa kebe gari, nanta yan xa sabunni, sahabanun ŋa nanti, radiyallahu anhum, yigonu ɲi wa daga na sappa kanan kendi, i maxa yaxare ke ŋari, yigonun xa ga ɲi toxo halle ga yaxare ke, ga bugani hekke ŋureranŋa, kode ga yaxare ke ŋalli moxon be. Idan, ke hadise be a kene key soxe ladi Alla sahante ɲani ma Alla mpunte ɲani. Yigonun kite hube nu ga da sahandi, i ti aya ke yan kata aya sababun ŋa, sababu nuzulu ni ken qissa yi. Yigonun xa ga kite, i ti ke hadise Alla mpunte ɲani, idan i kunti aya ma yan kati ken sababun ŋa, o ku o ga ra kebe jitandi nanti ke hadise Alla mpunte ɲani. Allamatul Qurtubi rahimahullah, a da mananu segi me koni ke manandi. A ti hana tunkanga ti jalla wa ala, ولقد علمنا المستقدمين. Wallahi batu o kuyi o tuyi kande yemmun ŋa minkum gella ga kundi kubenu ga kandenen nan daga kane. Keno ganati sapanni. ولقد علمنا المستأخرين. O ku o tuyi kubenu ga dugundini sabba hallanken xaxadi o tuyi kun xaxay. Amma o gana ɲa nanti manan peti ken ŋa, kanda yemmun ŋa o tuyi kundi, wa hakada dugundi yemmun xa kubenu ga dugundi i ga lagari o tuyi kun ŋa. Idan, Qurtubi rahimahullah, ti hanan ni kandan xaxay المستقدمين, a ti في الخلق إلى اليوم. Kubenu i ga kande tagandendi na lawara lenki kota ŋa, mana kubenu ga tagenan xaso. A ti والمستأخرين الذين لم يخلقوا بعد, kubenu ga ma tagi hana, i warnin xa i ma tagi hana. Idan a ti kebe hakene ke, قاله قتادة وعكرمة وغيرهما. A ti Qatada bun Di'ama Sadusi, a do Ikrima, ken ŋa ni Ibn Abbas xarlemman ŋa, a di i tana i daga do key. Idan aya manan ŋa ɲana kannan xaxay, hananun ŋa, o tuyi kun ŋa, wa hakada, o tuyi lagarun xaxay. Mana kubenu ga tage ta hanan ŋa, o tuyi kun ŋa, kubenu ga ma tage hana, i garni, o tuyi kun xaxaya. A ti hillandi المستقدمين الأموات, o tuyi kande yemmun ŋa mana kubenu ga fati. والمستأخرين, o tuyi lagarun xaxay, الأحياء, ken ni ŋalinton ŋa. A ti قاله ابن عباس والضحاك, a ti Ibn Abbas a do Dahhaku, i kun xa daga do keya. Sikkandi المستقدمين من تقدم, kubenu ga kande, mana i gari faren ŋummaton kane sallallahu alaihi wasallam. من تقدم أمة محمد, kubenu gari faren ŋummaton kane, والمستأخرين أمة محمد صلى الله عليه وسلم, lagarun ni kannan xaxay faren ŋummaton ŋa. A ti قاله مجاهد, a ti Mujahid bun Jabr, a da ke digame koni. Naxatandi المستقدمين, kanda yemmun ŋa في الطاعة, batendi, والخير, a do xeerindi. والمستأخرين, a do dugundi yemmun ŋa في المعصية, Allankuteyindi, والشر, a do hoburendi. A ti قاله الحسن, Hasan da ke digame ko, وقتادة, a do Qatada أيضا, xadi a da ɲo dangi digan pane Qatada dangani. A ti karagandi المستقدمين في صفوف الحرب, gajaŋen cappanundu ku benu ga kandene nan daga kane o tuyi kunŋa, والمستأخرين فيها, do ku benu ga dugundini gajaŋen cappanundi ga daga na sappa hallankonŋa. A ti قاله سعيد بن المسيب, Sa'id ibn al-Musayyab a ken da ke ko رحمه الله. Tummundinŋa المستقدمين من قتل في الجهاد. O tuyi kande munŋa ku benu ga kara jihadu noxondi, i ga di sedun puraxu, والمستأخرين من لم يقتل, مستأخرين kannan xaxayi, ku benu ga ma kara jihadu noxondi. A ti قاله القرظي, a ti Quradi, a ken xaxa da ken digame koni. A ti ɲerundinŋa المستقدمين أول الخلق. Taganden pana, ndali ŋa أول walla أول, a ɲa أول ke ɲa n pawlantere. أول الخلق, tagen pananŋa, ku benu ga tage ta hananŋa o tuyi kunŋa, والمستأخرين آخر الخلق, taganden lagarenŋa. A ti قاله الشعبي, Sha'bi da ke digame koni. Segundi المستقدمين, kanda yemmunŋa في صفوف الصلاة, sallen cappanundi, والمستأخرين, a do dugundi yemmunŋa فيها, sallen cappanundi, بسبب النساء, ti yaxarun sababunŋa, mana ti yaxare ke sababunŋa. Idan, Allamatul Qurtubi a halle na ke su ka humanten ko, a ti, وكل هذا معلوم لله تعالى، فإنه عالم بكل موجود ومعدوم، وعالم بمن خلق وما هو خالقه إلى يوم القيامة. A ti ku su tuwinte ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kebe ga tage a ga kiti a ga no ŋa tuwana ɲaana i ti ken ŋa, kebe me ga ma tage hana a ga nta no ŋa tuwana ɲaana i ti ken xaxayi. Tuwana ne i ti yemme su ka humanten ŋa a ga da ken taga, a do hoho a ga ri ni ken taga ma qiyaman kota, tuwana ɲaana ta su ka humanten ŋa. A ti, إلا أن القول الثامن, maganta kebe ga ni digan cegundin ŋa, nanti kanda yemmu sallen cappanundi, a do dugundi yemmu ŋa sallen cappanundi, هو سبب نزول الآية, ken ɲa ni aya ke yan xa sababun ŋa, لما رواه النسائي, Nasa'i ga da kebe hilla, والترمذي, a do Tirmidhi, ken palle hadisa kebe ga da xara ken kota a da kelliti. Idan Allamatul Qurtubi, a ken da ku digamu sege a koni, a da jitandi nanti yanqa sababundi kannan xaxayi, ken ni sallen cappanu yaxare ke qissa. Amma kebe ga ni Abu Ja'far, ken ga ni Ibn Jarir Tabari, a ken palle na digamu liti hubenu ga ri ke di, ken cusu ka humanten palle a ti, وأولى الأقوال, digamun po hawlanten ŋa عندي, i ke Ibn Jarir Tabari ne, في ذلك, ken di بالصحة, ti sahantaxun ŋa, قول من, yemmen digamen ɲa ni, قال, ken ga ti, معنى ذلك, nanti ken mana ŋa ni kebe koni, ho ke mana ŋa ni kebe ya, ولقد علمنا الأموات منكم. O ku da kara huruntu axa kundi, يا بني آدم, ya kun padamarenmu, فتقدم موته, a kaman kallen ŋa ken kande, o da kuntu. ولقد علمنا المستأخرين, dugundi yemmu o da kun xaxatu, الذين, yemmu kebenu, استأخر موتهم, i kallen ŋa ken ga dugundi, ممن, gelli yemmen ŋa, هو حي, ken yemme ga ni ŋalinte ya, ومن, a do yemme be, هو, ken ŋa heti ŋalinte sasa, nxa حادث, a ni joppane, mana a ni taganayi, منكم, gella xa kun ŋa, ممن, gelli yemmen ŋa, لم يحدث بعد, ken ŋa ma joppe hana, mana ga ma tage hana. Idan, kebe ga na Allamatul Qurtubi, a ken da hube jitandi ken niya, nanti, ولقد علمنا المستقدمين, kanda yemmu ŋo da kuntu, منكم, gella xa kundi, mana kubenu ga kara nan xaso. ولقد علمنا المستأخرين, kebe ga ni lagarun xaxa dugundi yemmu ku manan ni ken ɲa yi, o da kun xaxa tu axa di, kubenu gi yaxo ŋa i ga ma kara, a do kubenu ga ri ni bange kun palle. A ti, لدلالة ما قبله من الكلام, a ti i da ke jitandi maniya, hanan ni kannan xaxayi, hon kande ndangani kebe ga kane gelli digame. وهو قوله, ken ni Alla digan xanne ɲa جل وعلا, وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. A ga ti o ku, o yani, o ku o wa ŋalinden dabarini, o wa taganden dabarini, o ku a ni xewtano ŋa su kallen palle. وما بعده, a do hube ga halle, وهو قوله, ken ni tunkan digame ɲa جل وعلا, Wa inna rabbaka, haqiqa an kaman ŋa fare sallallahu alaihi wasallam, huwa, a ken kamane, yahshuruhum, a wi wullini ni kahuma meya. على أن ذلك كذلك إذ كان بين هذين الخبرين ولم يجر قبل ذلك من الكلام ما يدل على خلافه ولا جاء بعد. A ti ko ayo hilli be ha kene ke o ga na kane ke hayi, na le halle ga ga hayi, o wa ɲi na noxondi nanti digamen tano ŋa hube ga ke digame soxini, wa hakada digamen tano ŋa kandande ŋa ɲaana ke soxaden kamma ti ken digame. Idan Ibn Jarir Tabari a ken da kannan xa ga jitandi, ku benu ga fata ga kundi, tunkanti i tuyi kun ŋa, wa hakada ku benu ŋalinten ŋa ni sasa do ku benu ga ni bange nan daga wara ma qiyaman kotayi, i ni tuwana je ti ken tu su ka humanten. Wado. Idan ke digame, ke a ɲaana digamen po hawlanten ŋa, seren ga n xawana kebe jitandere. Jagandi laten palle. Tunkante jalla wa ala, wa laqad alimna, o ku o ti, almustaqdimina, kande yemmun ŋa, minkum, gella ga kundi ku benu ga fati. Wa laqad alimna, o ku o ti, almustakhirina, dugundi yemmun ŋa, mana ku benu ga ma fati hana, i gi yaxon ŋa, a do ku benu ga ri ni bange kun palle, tunkanti i ke tuyi kun ŋa. Na sabun ɲa, aya be ga ke kane, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. A do aya be ga halle, wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. A ga kebe yidana ken ni ke digame ayi, ku benu ga fati nan xaso i wa kuntu, ku benu ga ma fati hana i wa kun xa ga tugaga. Idan o kuna ke a jitandini, walakin o ga ra ku benu ko, wajibi ɲa ni xo ni koni, ko xaranŋundana, sere su an ga na ho jitandi dalile ŋa kebe ya, an tafsirin ca hante ɲen. Walakin n ke me shakhsiyan, n ke ga mile na katta kebe ken ni ke ayi, Ibn Jarir Tabari ga ra kebe jitandi, a ti nan ta ken da jitandi bane, ken ɲa dalilun nan bangin ke dangani, na sabu ɲa taxase ŋa ti aya ke kane da halle, xa sere su ga daga do kebe ya, madama dalile ɲa ga yonki lungu ga he, o wa dar noxo tafsir. O n daga xaraŋana. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ثم بين سبحانه أن مرجع الخلق جميعا إليه. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ra bangande ɲa nanti tagonun tusu ko manten cage dingira ken na katta kenye. Idan nanti a su a sagene kattinŋa ken ni Allah maxon kutoɲe. Ken ɲa nanga yigonu ŋalli debendi, ti bari manda i da bito maxo jonko kita i na wo santaxa taxuna kamani gan kaxun kiri. Nanti debe ke sere su hajoranta i suro nanga mari katti ke ay. Sere ranta ɲana debe nda nga mari katti ke ay. Sada nga bangene soron paju ŋi surono debe ke di. An kara halle soron paju ŋa surono debe ke di. Hadamaren me ŋa ɲoɲa, hadamar Allah wa demande ɲa. An ga haqqe be bira Allah wa Allah komonde mana an kana ken barajen kita. Amma na du wara sigire na ko yan ke ɲani, as-samadu tago honu nga hatajini katta kebe ken nan ke ɲayi. Warna as-samadu tafsir nun noxondi o da kebe jitandi. A ken ɲani tunkan ŋa tago honu cuko manten ga hatajini katta. Idan an ke ŋa na ti debendi serranta ka ka xobono, serranta ka tagana, serranta yigene, serranta minni, serranti kompe tugana, sere ya karanta ra docteur langa. Ma sulli hajunun ko nan ke ɲa noxun ŋa, ken paxati an ke ɲa koy. Allah subhanahu wa ta'ala xerexerenten na ti ke haju su garanŋa an na mundunaye. An ga duna noxo, an ga giden kamma, an ga geden noxondi, an na mundunaye. Haju ke ga ɲa haju ndambe su ka humantey. Amma hadamaren me, a gelli kawarantaxun ŋa, an na ke ho xere xiran ken du dangani, nanti soron pajunun lanta sorono debendi mindari kattan kenye. Hajunun cu su ka humanten cagene katta koy Allah subhanahu wa ta'ala. Kenyani ke aya be hakene kay as-samadu, tafsir be o ga ra jitandino kenya, a kenyani tunkan ŋa tago honun cu ka humanten ga hatajini kattay. An ga ɲa kame sere, sere ano ŋa hajunta an xalle maxa. A hajunta ɲimme maxa digame ra an xalle, islamaxu ŋa xa xun xone ano. Walakin an kan ɲa xawye na koy hatajen cu ɲana katta an ke ɲe la, hatajen ɲana katta kan nan xaxay Allah subhanahu wa ta'ala. Wada. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Idan tunkanti jalla wa ala, wa inna rabbaka, haqiqa an kaman ŋa. Yere damire ken ko damire. Fare sallallahu alaihi wasallam. Wadih, damira na katta koya fare sallallahu alaihi wasallam. Hana ni kannan xaxayi harfu tawkidi ŋa no ŋa inna na hike xotondi. Hillandin ni kannan xaxayi damirul fasl ŋa no ŋa, ken ŋa ni huwa ke ya. Wadih. Na sabun ɲa soron ŋa no ŋa ku benu ga da wullen na kari. I ga da wullen na kari kita, an xawa kan moxo na xotondi kamannun da. Warni seren ga da na karinden ɲa, an ga na digamen konni lesli ni kannan xaxa an na xotonda dangani. Amma lesli ni kannan xaxa kebe ga man na karindi, an na maxa digamen xotonda dangani, maganta an ga na yanqandi na karinda na ɲanqa dingiran ŋa. Idan madama wullen na karindano ŋa no ŋa, Rabbul Alamin an da xotondi ti hana ni kannan xaxayi, ken ŋa ni harfu ke ya, ken ŋa ni innay. Harfu tawkidi ke, hillandin ni kannan xaxayi, damirul fasl ke, ken ŋa ni huway. Amma tunka jalla wa ala, a na ke damminto hi katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, nantini faren kama ɲa yi, alaihi salatu wassalam, ken ya kore ŋa katta faren ke farnaxun ŋa sallallahu alaihi wasallam, a do kore ŋa katta wurgintaxun ŋa, a do kore ŋa na digamen tongonda ga ti wulle ŋa ɲaana qiyaman kota. Ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ni taga hon cusu ka humanten kama ɲa. Amma nan dambinto hi nanti faren kama, idan ke wa koyini nanti ke faren ɲa ni alayhi salatu wassalam, tongunten ɲa na digamun cusu da digamen ɲugoni kannan xaxayi, ken ya nanti wulle ŋa ɲaana qiyaman kota. Idan an kaman ŋa yere, tuwano ŋa ra kebe koy ti ho kaman ni Allah yi, amma ho ŋa na dambinto hi ni nanti a ke kaman ni Allah yi, an ga ɲi nurgintaxoy ga ken dangani. Wadih, a misalen ni kannan xaxayi, masalan, Alkaba na damminto katta Allah toxon ŋa. Walla ken ŋa he, misale di, ɲogome kebe ga bugu Salihu haxatin ŋa, na ken xa damminto katta da tana urgintaxo a ni dangani. Amma kebe ga ni taga honun po maxa yanqanton ŋa, i ta nta gelli adabu ŋa, nta gelli jikku siren ŋa, o na kun damminto katta Allah subhanahu wa ta'ala. Masalan, nanti huɲen kaman na yi, walla ken ŋa he, o ga na ta kama mana nanti Allah huɲe, walla ken ŋa he Allah danke, Allah danke, Allah danke, gelli ho maxa yanqanton ŋa, i ti ken ŋa gelli jikkun po bure ɲe kayni Allah subhanahu wa ta'ala, kannan xaxan konni ho wurginto. Wadih, ho wurginto ɲan konni ni dambinto i katte. Xa su ka humanten ni maniya, su na tage ho ɲa yi, wa hakaza su kaman na yi. Walakin digamen li moxondi jikkun po siren ŋa no, harando hadamaren mun naxa, digamari an nan tagandanan do me naxani. Idan, wa inna rabbaka, haqiqa fare sallallahu alaihi wasallam, an kaman ŋa, huwa, a ken kamane, yahshuruhum, a wi kun ŋullinini ka huma me ya. Alhashru ni kannan xaxayi na hon ka huma me ya. Wadih, ka huma ɲaana kan paxati wullen palle. Idan an kaman ŋa, a wi wullinini ka huma me kan kota, ken ni qiyaman kota. Wadih, a wa su ka humanten wullini, idan kafirnun da ke garandi, nanti kebe ga ni wulle ŋa ken tano ŋa, hadamaren mun palle nan kara, nan lo kaburun noxondi. I haten ŋa ken nan boxe boxe, tiyen ŋa ken nan bugay, xotten nan duraxu, xotten nan xaso, nanti watta gane tagandi kurumbay ken palle, i ti ken garen ɲa yi. Ke digame konnen ŋa hinu hilli, imma fare sallallahu alaihi wasallam, a da garen ɲa kutuna saxo Allah kamma, walla ken ga he turun ɲa na ga da ke digame koni. Idan haqiqa ni kannan xaxayi fare alayhi salatu wassalam, a ma gara. Hillandin ni kannan xaxayi, a wi haqiren po timmanten di turunte xaxa hedi. Tunkanti jalla wa ala, وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة. Idan i digamen ɲa ke yi, suratu Saba di. Yalo kun ta kun kandana igo kamma. Ken ɲugo wa kun xibarne, a hayinde, yunabbi'ukum, i ma ti yukhbirukum, warni naba arni kannan xaxa di, kellini hi xore ɲa di. عم يتساءلون عن النبأ العظيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم. قل هو نبأ عظيم. Kundi xawara naba'u lini kannan xaxa di الأمر العظيم. I xore. I na yere mati yukhbirukum, a wa xa xibarini la, i da kannan xa xarti naba, yunabbi'ukum, a wa xa kun xibarini. Mani kamma, nan ti xa kun ŋa idha muzziqtum, xa kun ŋa na boxe boxe, xa haten ga boxe boxe, na me wara na moti na ɲere baka xoten ŋa, kulla mumazzaqin, boxe ndo kucen cusu komanten ŋa, hatancen ga jegele baka xoten ŋa, xoten ŋa xaso nan duguta, a wa kun xibarini nan ti ken ga na ɲa biran be, innakum, haqiqa xa kun ŋa xa sagene nan tage, la fi khalqin jadid, a xa sagene nan tage tagande di kebe kurumbangani. Idan, yalo nta xa kanna na ke yugo kamma wa. Ken palle i men da jabu liti, ke yugo be hagara ku digamu ku hillo kuɲane. Hanan ni kannan xaxaye, aftara ala Allahi kadiba, a da gare ɲa kutuna saxa Alla kamma. Hillandin ni kannan xaxa ga nay garante ga he, am bihi jinna, walla ke ŋa turu ɲane. Warni soro hilli bane na ke konni, imma garante, imma turunte. Idan ku hilli bane way kudi. Wado. Idan haqiqa ni kannan xaxayi, garante hete, turunte xa hete xaxa. Ani kannan xaxa, ani xefaren paxi xa ɲayi, na bangandi dangani. Idan tunkanti jalla wa ala, wa inna rabbaka, haqiqa an kaman ŋa, huwa, a ken kamane, yahshuruhum, a wi kun ŋullinini, ka huma me qiyaman kota. A xo hanti a mani xa ga na gi sullinu kunda ti innahu haqiqa a ken Alla hakimun kitana ɲana. A ga da kebe ɲa moxon be an xawa ken ɲa moxo ri taga honun na ŋulli qiyaman kota hikima xore dangani. Kudo golli siri ɲaŋa na tuge ti xallen ŋa, a buren dun ken xa ga na tuge ti xallen ŋa. Wa hakaza a ga da wulle ɲa haxati be xa ken ŋa ni qiyaman kota hikima xore wa dangani ay mega kebe tu jalla jalalu. Wa hakada, a xo ho anti yala ke su ka humanten tu a gi wullini wa, a ti alimun, tuwana ɲana i ti ho honda minne su ka humanten. Wado. Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ho honda minne tuwana ɲana i, idan doken cabu dangani, yere a hay ga da ku maxan kutu hilli koni di dangani, nanti hakimun fi sun'ihi, kitana ɲana i, i kitira a ga ku benu dabarni, alimun, tuwanan xani, bi kulli shay, ti ho honda minne su ka humanten ŋa. Idan a wi wullini ni ka huma me qiyaman kota, ken palle mani na non ŋa korosinde. Kebe gollu ŋa na ɲa xeeriya, tige ŋa Alla dangani. Hibe xalle ŋa na ɲa tana ŋa, a kama ɲimme an da hatana kiɲa duya. Ken palle tun, kan palle na ke haqiqa koni, hadamarenmen tage moxo a hayrono ken xaxa di, hadamarenmen tage kan tage moxo kayfinte xaxa di. Tun kanti jalla wa ala. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. Tun kanti jalla wa ala, ولقد خلقنا الإنسان, bati o ku o da hadamarenmen taga. Yugonun tere kunande ɲani, wallahi o ku o da hadamarenmen taga. Hadamarenme yere a ni kannan xaxayi hadamarenme lesli. Ken ŋa ni Adamu ya, alayhi salatu wassalam. Idan yere xotondu hilli hay kene yere. Hanan ni kannan xaxayi lamul qasami ke. Hillandin ni kannan xaxayi ken ni harfu tahqiq, ken ŋa ni qadiya. Idan wala lamu ke na kannan xa koyini nanti kunande ɲa no ŋa. Qad ke na kannan xa koyini litahqiq, a na danqanaxu ɲa koyini yere. Warni khalaqna a ni maniya fi'lu madi. Qad a ga na ri kayini fi'lu madi ŋa, lesli ni kannan xa xayi, a na danqanaxu ɲa koyini nanti ke ɲa ŋi nan duguta. Wado. Soninkan xanne i go na ti bati, i go na ti a bati qad ke. Wado. Idan, walaqad khalaqna, wallahi, bati o ku, o tagandi, o tagandi maniya. Al insana, hadamarenmen ŋa, o da ken taga. Idan, ku xotondu hilli kunanden pay kene, Rabbul alamin nan kuna hillandin ni kannan xaxayi, na harfu taqiqin xarti nanti da ke ɲa, idan fayida xore a ne gelli sere be ga na simme nan taxasi. Warna manan petina konanda nanti da an taga bane ke tage moxo di, manan ni kannan xaxayi, tunka be ga da an taga ke tage moxo kayfinte da ga tan ni batu, wajibi ɲa nan kamma an na bane batu, an na ma hotana kahay. Idan tunkanti, wallahi o ku, o da hadamarenmen taga, min salsalin, ma ke ayati, min kebe hakene ke, imma an na ɲa hillo ya, libtida'il ghaya, an na ɲa ken ŋa, an na ti min salsalin gelli, an na toxo ke ya, an na min ke ɲa kan nan xaxay gelli, walla ken ŋa an na ti min ke li tab'id, an na ɲa yugo gan kaxun ŋa, min salsal, ke yugo ya, kebe harni koni ke ɲugo ya. Idan, hilli su a gemmere, imma an na ɲa libtida'il ghaya, walla ken ŋa an na ɲa kan nan xaxay li tab'id. Amma as-salsal, a ni kan nan xaxay digande pe ya, at-tinu al-yabisu, ken ni dore ɲa yi hokkante. Botoxa kawante, i ga na konko xannen ga bakka, i wa tini ken ɲa dangani mani, i wa tini ken ɲa dangani salsal. Botoxa ŋa na wara ma ga kawa. Wado, i wa tini ken ɲa danga mani salsal. Awo xa ga de al-fakhar, a xa ga ni mani ya botoxa kawante xadi. Walakin salsal a do fakhar i wa bakka me di ti hiya. Salsal ni kan nan xaxa ya kebe i ga ma bi. I da botoxa ke a wara ma ga kawana, sawani da, ga da dabar dabar moxo susu di. I da botoxa ke a dabari ma ga kawana, an ga na konko a wa xannen bugandini, i na ti ken dangani salsal. I wa tini Arabun xannen di, yasilu ay yusawwitu, a wa manxangini. I wa ti as-salil, a le silindi kan nan xaxay, as-salsalatu, a le silindi ke ay, as-salsalatu. I wa tini salilun, mana manxanan. As-salsal yere, a ni kan nan xaxay, kebe ga manxangini. Idan, nxa hube ga ni ke a ma bi, i ma bi, i wa tini ken ɲa dangani as-salsal, dori kawante, kebe a ga manxangini gelli ga na konko. Amma i ga na hibe bi nan duguta, an da kawa, an ga na konko manxange ŋa baka, i wa tini ken dangani fakhar, o karo na ti gina binte. Wado, i wa tini ken na mani fakhar. Idan farqun ni ke ayi, i do me na gane. Yere kan nan xaxan koni min salsalin bane. Amma Suratul Rahman de, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Wado, yere ŋa kan nan xa koni kal fakhar. Na sabu ɲa hadamarenme ŋa Rabbul Alamin, a do taga baka dore ɲa, xa dore ke ma bi. Dori binte heti. Dore ke a kawa. A wari a dore ke wari a ma ga kawana, idan i wa tini ken dangani salsal. Hadamarenmen taga baka maniya, gelli dori kawante ŋa, kebe ga na konko a ga manxangini. Walakin Alla nta tini hadamarenmen taga baka gina binte ɲen. Warni fakhar, hadamarenmen ma taga baka fakhar, a taga baka kan nan xaxay salsal. Ken ɲa ne yere ŋa ga ti, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Manxange, nda ga manxange bugandi, a wa go gina binte moxon xa hadamarenmen ga taga kebe, salsal ɲa na, a ma ɲa maniya, a ma ɲa fakhari ŋa. Wado, idan, ke ya ni farqu ŋa, yugonu ŋa la samini, kan mo xa ga ni, salsal ni dore be a ga kawa, i ga na konko a ga manxangini. Fakharin xa ga ni dore be a ga kawa, i ga na konko a ga manxangini. Idan kan mo xa ga ni min salsalin kal fakhar, naam, hille sirini kan nan xaxay, salsal, a ma bi a kawa, an ga na konko manxanga baka. Amma fakhar, a biya, ken palle a kawa. Wado ho binte. Idan hadamarenmen taga kan, baka kan nan xaxay kebe ga ma bi. Hadamarenmen taga baka ken ɲa. Wado, idan ken ɲa na ga ti min salsalin kal fakhar. Wado, no ŋa a ma ti kan moxo, a ma ti hadamarenmen taga baka maniya fakhar, ŋa ti ya kal fakhar. Dori kawante kebe ga go mani go gina binte moxo. Wado, idan farqu ni ke salsal, a do fakhar, i do me na gane. Wado. Idan la sa salsal ke digamun nu warna noxondi, walakin kebe ga ni hojitante ŋa ken ni ke ay. Masalan, i wa hillana nanti Mujahid bun Jabr, wa hakada i wa hillana nanti Kisai xa ga da ken cugandi, nanti salsal ni kan nan xaxay at-tinu al-muntin. Nanti botoxa kebe timinten ga ni. Botoxa timinte, nanti kunte salsal ni ken ɲa. I ti warna Arabun xallen di, an ga tini kan moxo, Arabu ŋa tini, salla lahmu wa asalla idha antana. I ti tiye ŋa ga na timi sasa, Arabun xannen ŋa tini salla lahmu, mane tiye ŋa a timi. Idan ti madama salla lahmu, ken ga ri na Arabun xannen di, nanti tiye ŋa a timi, i ti yere salsal xa ga ni kannan xa ga yi, at-tinu al-muntin, i ta ni kannan xa ga dori timinte. Idan i wa ke hillana baka Mujahid bun Jabri maxa, a do Kisai wa hillana baka nanti Kisai xa da ken ɲa sugandi, walakin arrajihu indana, ke be ga ni ho jitanten ŋa, salsal ni kannan xa ga yi, ken ni dori kawante ɲa, ke be an ga na konko, mani ga bakka yi, manxaŋŋe ga bakka yi. Wado. Wa hakada an da farxuntu a do kannan naxa, a do faxarin naxa, faxarin ni kannan xa ga yi, ke be i ga da binan duguta. Hame kitadi. Tunkanti jalla wa ala, wa laqad khalaqna al-insana, wallahi bati o ku, o da hadamarenmen taga, min salsalin. Idan min ke be o ga danga yi tafsir ŋarniya. Imma annati libtida al-ghaya, gelli dori kawanten ŋa ke be an ga na konko manxaŋŋe ga bakka yi. Sasa an da min ke ɲa kannan xa libtida al-ghaya. Walla ken ŋa an na ti min ke li tab'id, an na ɲa min salsalin, dori kawanten ɲugoya. Warni dori kawanten cuma ɲa hadamarenmen ŋa, ho an ŋutadi na ken taga na ɲa maniya, na ɲa hadamarenmen ŋa. Wado, idan an ga na li tab'id, a na ke a koyini gelli maniya, gelli dori kawanten ɲugoya. Wado, min salsalin, gelli dori kawanten ɲugoya, i ti warni doren cuma tage hadamarenmen ŋa, ho an tage hadamarenmen ŋa. Wado, walakin jamanna kannan xa kamma hana ke, libtida al-ghaya. Mana, hadamarenmen tagelle sidinga jonge noxu be na ken koyi, min salsalin, gelli maniya, gelli dori kawanten ŋa ke be ga manini, a ga manxaŋŋeni. Wado. Idan ken min ke, o dangi min ke yere. Idan hillandin ni kannan xa ga yi tunkanti jalla wa ala min hama'in, makahe, min ke be hakene ke ibtidaiya, yani libtida al-ghaya, an ga tini yere gelli. Wado, an ga tini kan moxo gelli. Alhama'u ni kannan xa ga yi, i ti at-tinu, a ni kannan xa ga yi botoxa, al-aswadu, ke be binnen ŋa ni, al-mutaghayyiru, ke be illanten ŋa ni, mana a timen ga ille. Wado, i ti a ni kannan xa ga yi Soninkan xanna ti dati binne, mana botoxa binne, ke be timen ɲillanten ŋa ni. Wado. I gonu nti time ken tar nere, mani nere ille nda kannan xa ga di ken ni a kulorunɲe. O wa tini kan moxo gelli botoxa binnen. Wado, o ga na ta ille mana botoxa ke be ga ille na ɲa ko binnen ŋa. A ga dalla ma ga ille na ɲa ko binnen ŋa. I ti amma ke be ga ni timen ŋa, i tonta timen lona dere. Mufassiruna ɲugonu xa ga daga, i ti yere, i ti timen ŋa ru na noxon. Wado, idan, yere min hama'in a fasari kannan xa ga yi gelli botoxa binnen ŋa. Mana dati binne, Soninkan xannen di. Min salsalin, o da hadamarenmen taga gelli maniya, gelli dori kawanten ŋa, ke be an ga na konko a ga manxaŋŋen bugandini. Min hama'in, gelli maniya, gelli botoxa binnen ŋa. Wado, gelli maniya, gelli botoxa binnen ŋa, o karo o na ti mani, o na ti dati binne. Wado, o na ti mani dati binne. Ken palle Rabbul Alamin an ti masnunin, maka i ti, idan masnun, soxen na ke a wure di moxo siri. Wado, soxen na masnun ke a di honne. Yugonu ndaga i ti masnun, a ni kannan xa ga yi ke be sewranten ŋa ni, ay musawwarun, tammun, ke be sewranten ŋa ni, a timmanten ŋa ni. I ti warna Arabun xannen da ŋa tini sunna ala mithali sunnatil wajhi ay suratihi. I da dabariya yaxen cewran kamma. Arabun xannen di sunna ala mithalil wajhi. Wado, an ga tini ala mithali sunnatil wajhi, mana surati yaxen cewra. Idan Arabun xannen di wa tini sunnatul wajhi, mana suratul wajhi, yaxen ŋa ken cewra. Idan i kunta ni kannan xa ga yi ke be a sewranten ŋa ni. I ti amana ni ken ɲa. I ti warni Hamza radiyallahu anhu, a ga faren tigana alayhi salatu wassalam, baytan kan noxon di, A ti, أغر كأن البدر سنت وجهه، جلى الغيم عنه ضوءه فتبددا. A ga ti سنت وجهه, a yaaxen cewra. Yere a manan di kannan xaxayi, أغر, mana ye sonŋa ken xulle ɲani, كأن البدر سنت وجهه. An ti noxo xason tammundo naxato, ken ni faren ɲe son cewra ɲe, عليه الصلاة والسلام. جلى الغيم عنه, tabullen ŋa ken giri bakka maxa, ضوءه, a xoren ŋa, فتبددا, a xusan taxa sanki nan bange. Idan yere, i kun daga i ti masnun ni kannan xaxayi, kebe a sewranten ŋa. Wado, kebe sewranten ŋa ni, walakin oho gabe ma dumina ke mugo tarondi. Wado. Hillandi gumun daga i ti masnunin, i ti kebe a gujinten ŋa ni, ay masbub, kebe a gujinten ŋa ni. I ta a sabun ni mana ŋa tuna Arabun xannen di, سننت الماء على الوجه إذا صببته. An ga na jinguji yeson kamma ŋa tini, سننت الماء, n da jinŋa n da guji. Mana صببت. Idan i kun ti masnun, a ni kannan xaxayi masbub, kebe a gujinten ŋa ni. Wado, ken tafsir man mandi, hillandi ɲa ni ke ya. I kun ta manan ni kannan xaxayi, kebe a gujinten ŋa ni. Idan sikkandi gumun ti, i ti masnun, i ta manan ni kannan xaxayi, almuntinu, kebe timinten ŋa ni. I ti almasnun, kebe maninten ŋa ni, a timinten ŋa ni. Naxatandi gumun ti almasnun, i ti al-amlasu, kebe a meleqen ŋa ni. I ti masnun yere a manan ni kannan xaxayi, kebe a meleqen ŋa ni. I ti warni, kebe ga na Abdurrahman bun Hassan, a digamen noxon di, a ti, ثم خاصرتها إلى القبة الخضراء تمشي في مرمر مسنون، أي أملس صقيل. Ko Ibn Kathir ga ra ko moxon be. Idan i kun ti masnun, a ni kannan xaxayi kebe maninten ŋa ni, kebe a meleqe ga ni. Idan kuni tafsir nu dantanto ga di riti hara ga na ɲi, o ga makati na suka humanten liti. Walakin gabe ga kebe kamma ken niya masnun, kebe a timinten ŋa ni. Wado, gabe na ke a kamma. من صلصال, gelli maniya, gelli dori kawan, botoxa kawanten ŋa, kebe manxanŋe ŋa bakkay. من حمإ, gelli botoxa binnen ŋa, مسنون, kebe a timinten ŋa ni. Wado, gabe na ke a kamma, gelli mufassiruna nun. Yere be hay kene ke ya, Rabbul Alamin, a da hadamarenmen ŋa, a da taga moxon koni. Yere hay ga da jonŋa kannan xaxa dori kawante, amma ayo tana a da koni nanti hadamarenmen tage baka mani di sejuro ɲa noxondi. A ti, إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. Idan yere mi Isa a yan xa moxon maxan kuton da misalen ŋa Alla ne, a wa xo Adam xallen moxo a da taga mani ya gelli sejuro ŋa Ali Imran. وهكذا سورة الحجر tunkanti جل وعلا: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب. Idan yere Suratul Hajr a da koy da hadamarenmen taga mani ya sejuro. Ghafir ga da ti, هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة. Idan yere ŋa da koy nanti mani ku ayo beno ga di gara ku ayo sikki nanti hadamarenmen tage baka mani di sejuro. Ken palle ayo tana, a da koni gadi nanti hadamarenmen tage baka mani di botoxa kebe ga betegini kitten ŋa. Tunkanti Safati di, إنا خلقناهم من طين لازب. O ku di taga mani ya gelli botoxa ŋa kebe a ga betegini, a ga begini gelli kitten ŋa. وهكذا ti mu'minuna ga gadi, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Yeren xaxayi a ti i taga gelli botoxa ɲa. Sajida ga gadi, وبدأ خلق الإنسان من طين. Idan ku su ka humanten di ku ayo be o ga di gara kundi, a da koy nanti mani, nanti hadamarenmen tage baka mani di, baka botoxa ɲa. Wadom. Sikkandin ni kannan xaxayi, a da koy xaxani nanti ke botoxa be hakene ke a timinte ɲa ni, yere a ga ti masnunun. A ga ti masnunin, idan ken da koy nanti mani, hadamarenmen ŋa a tage alhala dantanto a di. Sejuro, ken palle mani botoxa, ken palle botoxa ke timen na ɲille nan timi, ken palle a na li mani, a na li kawa, idan hadamarenmen tage baka ke a di. Wado. Idan kusu i nta me girindini, warni kebe ga ni botoxa ke, a wa yillene ke ɲa moxo su su ko manten. Wado, ke ɲa ni yogonu daga i ga tartibu ɲaana moxon be. Wado, yogonu daga i ta hananni kannan xaxa a ɲi sejuro ɲi. Hadamarenme ga tege moxon be, sejuro ɲani. Ken palle sejuro ku sahi, kun ga sahi ɲamaniya, mana Rabbul Alamin ndi sahindi, i ɲa botoxanŋa. I ga ɲa botoxanŋa biranbe, a da wara kita ma ga timini haxatin be. Wado, idan a ga timi haxatin be biranbe, a da ɲamaniya, a ri kawa ken palle. Idan a ga kawa ken palle kita, i ti ken palle a ri hadamarenmen tage bakka a di kita, idan kuttunŋa kun tage bakka mani ndi dagana, ko a ga ri hadiya sahanten moxon be, 40 bito mani, 40 bito cinkunturne, ke horbaraxate afan, 40 bito cinkunturne, ken palle yonkin na huta noxon. Wado, amma Adam lesili i ti ke ɲa moxo ni. Adam lesili ni kannan xaxay sejuro. Ken palle botoxa. Wado, botoxa kebe, dalle maxa maga hinana. Ken ɲana gari, riwaya nu ɲugonu di, hara gana yogonu ŋana hayinde ɲana a sanadun di, nanti Rabbul Alamin nda dore ke xotinten toxo 40 sine. Maga timini, ken palla ga tagana. Walakin yogonu nda hayinde ɲa ke digame di, lil amana, to a xundun te ŋa xundanŋan. Idan, ga buga sejuronŋa, a ri na ɲa dorenŋa kita. A xoti na ɲa maniya na ɲa dorenŋa. Nan dalla ma a yaxen ga illene nan pina. Ken ɲa yi hamay ke ya. Wa hakada ken ɲa yi tini lazibiya. I dore kebe ga bexini hadamarenmen kittenŋa. A ga dalla moxo siri timen xaxara noxondi, ken ɲa kene masnuni ke ya, a ri timi. Idan ken palle a ga dalla a ri kawa kita. A ga kawa kita ken ɲa kene salsali ke ya. Ken palle Rabbul Alamin nda taga, a ga munda na taga ɲa moxo be. Adam lesilin ni ke ya. O kuttu, o tage kan moxo, 40 bito maniya. 40 bito horo baratiya. 40 bito cinkunturne ya, ken palle yonkin na futa kamande. Sewra nun nara di ken palle yonkin na futa kamande. Allahumma ma Alla gana xanu i na kebe taga moxon be, a wa ken tagana kundunŋa. Masalan, Isa alayhi salatu wassalam. Wado, a do Hawawu. Hawawu, a tage baka kannan xaxay Adamu ya. Wado. Wa hakada Isa xaxa alayhi salatu wassalam, i wa me soxe ɲana di yala Maryam radiyallahu anha, yala a da kuttunga noxon ŋuttu moxon be xasun jati haqqe be a ga da ken ɲa ɲa wa. Ma a ha loxo dinanta kenŋa, ma a ha bati banan xibare ɲani, yugonu me soxenŋa kendi, walakin hibe gana taxa seɲa suratu Maryam joŋaden di, an do haqqiralla bakka kebe ga jitanden koyinanŋa, ken xibaren noxondi. Idan, hadamarenme, Adam lesilin ni ke yi, wa hakada, o kuttun xaxa, o lesilin pay, kede ke ɲa moxo di. Yala tunka be ga dan taga ke ɲa moxo di, ken ga na ta an ni bane batu, an taxa wa an na bane batuwa. A yan ŋa jibin na an na ken bane batu, an na maxa hillandi ka hay. A ga da fare be ga xi katanŋa alayhi salatu wassalam, an na ken ɲa digamen ŋutu, an na maxa bidiya wutu, an na maxa mile katta bidiya ŋumey, ke a na ŋa jibinŋa, an taxuranŋa ɲa hohoya, an dingiranŋa ɲa hohoya, place be ga kinanŋa duna di nan jarabi tay, ken ŋa ɲa hoho ndambinneya. An ɲanni jahilun ɲimmanke ɲanni, tuwanu ɲimmanke ɲanni, dunan tono ɲimmanke ɲayi. An ga ɲa hoho ndambinneya, an ga jibinna an na Alla bane batu, an na tawhidu ŋutu, a xe fare sallallahu alaihi wasallam, an na sunnan batu, place maxa dangindi kenŋa, maxa mungundey, ken place ga ɲa hoho ndambinne, duna dun place mpeti ho tane maganta nan jarabi tay baneya. Almama xo a ga kinanŋa jarabu ani, deguma xo a ga kinanŋa jarabu ani, golɲalla kay manka xo a ga kinanŋa jarabu ani, banda xo a ga kinanŋa jarabu ani, kori dangi haqqe a ga saxa ɲimmende a suni jarabu ayi. Hoho ga kinanŋa duna di gelli palasiya, ken taxa nan mungundi tawhidin do sunnanŋa, gella gana nga haqiranton moxondi xoni. Amma an ga nta haqiranton moxondi, ken paxati ɲani, an ga hotana yaxen munduna noxondi. Idan, o tage moxon ni ke yi, lesilin ni ke yi, yala hadamarenmen da Alla ti kamanŋa, ga da gimen hadamarenmen ka ho Alla yi wa. An ken do ke su tage bakka sejuro ɲani. An do ke su tage bakka botoxa ɲa noxondi. An do ke su tage bakka botoxa timinte ke a noxondi. An do ke su tage bakka dori kawante ke a noxondi. Yala an ken nan xawa ken batawa. An ken do ken tu wajibin ni kan nan xaxayi Allah subhanahu wa ta'ala bane. Ken ga ra xefare be xi, yala an nan xawa nexe ken xefare wa, an nan xawa ken garandini wa. Seren ga ɲa hoho na minne, yala an nan xawa digamen ŋa la ken xefare kamma wa. Yala an nan xawa daga killen ŋa ra ken xefare alayhi salatu wassalam, a daga killen kamma wa. Idan hakirante jabundi kan nan xaxay ayi, an taxawana hokka ho Alla yi, an taxawana nka hu bidiya gumun xaxay, digame mara an ɲimmena bidiya njon. Ŋa jikki hame kitan. Idan tunkanti jalla wa ala, ولقد خلقنا الإنسان, wallahi o ko da hadamarenmen taga, ken ŋa ni hadamarenmen lesirinŋa, ken ŋa ni Adamu ya alayhi salatu wassalam. O ku ga tonŋondin ti ke be Adama annabi ɲimme ɲa ni, o tonŋondinten na ti ke ya. من صلصال, gelli dori kawanten ŋa ke be an ga na konko a xannen ŋa bakka. من حمإ, gelli botoxan ŋa ke be a binnen ŋa, no ku na ti gelli dati binnen ŋa. مسنون, ke be a timinten ŋa ni. An da liŋa nda المنتن, ke be timinten ŋa ni. An da liŋa nda المتغير, ke be illanten ŋa ni. An da liŋa nda المصبوب, ke be gujinten ŋa ni. وهكذا, an da liŋa nda المصور, ke be sewranten ŋa ni. Xo a ga dangi tafsir nu kuy moxon be. Amma ke be ga ne o xarle mandanŋa ne re, وهكذا jamanga kamma, ken ni a مسنون ni kan nan xaxay, ke be a timinten ŋa ni. واضح? Gabe daga do ke المنتن. Xa an ga na daga do banu ku hohoya, an daga do tafsiri ay dalilu ŋa ku benu ya. Ken palle, hadamarenmen tage moxon tuyi, jinnanun xa tage moxon ni kan nan xaxay, Cheikh Gumana. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. Kayfinni Alla hinu ɲa. Hayindi hadamarenmen tage moxo yara da su ka homa me aya bane noxondi. Jinnanun xa ga tage moxon pay kene a su xa ka homa me aya bane noxondi. ثم بين سبحانه بعد ذلك المادة التي خلق منها الجان. Ken palle Rabbul Alamin an da hon koyi a da hon bangandi jinnanun ga tage ke be. Hadamarenmen xon tage kan nan xaxay ken ni doren ŋa. Amma jinnanun xa ga tage ke be ken ɲa banganden pay kene ken. Tunkanti jalla wa ala, والجان, ma ke a heti, idan mufassiruna nun terani kan nan xaxay jinnanun paba. واضح؟ I ti أبو الجن, jinnanun paba, hanangumun daga do ke ya. I ta manan peti maniya, jinnanun cusu ka humanten ŋa, a xoyi, الإنسان xa ga i ti hadamarenmun cu ka humanten ŋa. واضح؟ الإنسان ni kan nan xaxa hadamarenmun lesili ken ni koya, Adam alayhi salatu wassalam. وهكذا i ri xaxa de الجان i ta ni kan nan xaxay ken ni jinnanun paba. الجان ke yere kundu, o na ti ishtighal ɲaana yere. Ishtighal ɲaana yere, nahwiyan nahangumun maxa, babul ishtighal ken tinten ni haxati ke moxon da o ra nta milene katta ken ŋa. واضح؟ Amma ti والجان, a ti والجان, o na ti al-ishtighal, ken ɲaana yere nahwiyan, nahangumun maxa. Idan, yugonun xa ga daga i ti اسم لجنس الجن. Yugon daga i ti yere nanti jinnanun paba manan peti ken ŋa, i ti toxani ke ya jinnanun nonen danŋani. Na sabu ɲo koy ga hukkuwa hadamarenmun ga nti ŋalli, idan i kunta manan ni kan nan xaxay, والجان, jinnanun nonen xaxa. واضح؟ Amma ho hana ke o ku milene katta ken ɲa yi, nantani kan nan xaxay, ay, وخلقنا أبا الجن, jinnanun xaxa haba, o da ken xaxa taga xo ga da hadamarenmun paba taga gelli maniya, gelli doren ŋa moxon be, ken palla xa ga tage ke be ken perni koni. واضح؟ Idan أبو الجن ken ŋa ni Iblis ya, o ku tonŋondinten na ti ke ya yi nanti Iblis a ni, ken ŋa ni i habay xoni. واضح؟ Idan tunkanti jalla wa ala, Allamatu Sa'di ti, Taysir al-Karim Rahmani di, a ti والجان وهو أبو الجن أي إبليس. A ti janna ken kan nan xaxay, ken ni jinnanun paba, ken ŋa ni koya Iblis ya. Tunkanti والجان, jinnanun xaxa haba, ken ŋa ni Iblis ya. خلقناه, tunkanti o da ken xaxa taga, من قبل, Adam tagayen kaane. من قبل ni kan nan xaxay Adam tagayen kaane. Warni jinnan nan xa samaniya hadamarenmen ŋa. Wadih, jinnan nan xasamaniya hadamarenmen. Idan kayfin ni ke yi, hadamarenmen nan xawa ɲaana maniya, a nan xawa ɲaana sabarana ya, a nan xawa ɲaana haqirante xaxay. Amma sugindigamu ku benu i gi konni haqiralanpunton koni, hara kaman kalan ŋa na xoroa, hara kaman ŋa a giya ŋa na xoroa, hari xawyu ŋa na gabawuriya. Xawya na yimme xoyi moxo, ken ɲa ni ga kahi, na sabu ɲa yelun hubenu ga ni xawancanu ku ɲa n tu kime kamma. Xawyu ŋa xawye ŋure, a su ni ke yi. Ke xaso be ga kara ŋa ni ŋara konni, kammun do ŋuɲen tege ti faren poroma ɲa yi, awa jinnanun tege ti faren poroma ɲa yi, awa i ga jinnanun tegana, Alla ga ti hadamarenmen da kundu, a ga da Mamadu noro ɲa kundu, ewa jinnanun ga tegene haxatin be Adamu ma tege hana. Maka he, Adamu ma tege dige mara an na tanga sene faren kibare kamma no. A ti Alla, a da faren noron pana a taga na wara no ŋa, ken palle a ni, ewa, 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 ewa. Konda ke konanda ŋa ni ya garante, konda ke konanda. Ha? Konda ke lagamanda ŋa ni. Anda ke ŋa ni min na ga kitabu ku ga he. Ku sugindigamu. Ke ti faren darontaxo ya, an dan ke digame. I ga na ke ko hakara lampunte ndangana na simana faren darontaxo yi. Ke ti faren darontaxo yi, ke ni faren garande ɲa, alayhi salatu wassalam. Warni faren ke ya hadamarenmen lesirinŋa ni kebe. Hadamarenmen ga tage moxo be faren da su koni nan duguta. Faren ɲimme alayhi salatu wassalam a di du koni. I ke ni sugandun ko mun sugandi ko mani, Alla di sugandi Bani Hashimi di, a da ken xa sugandi ke da, a da ken xa sugandi ke di. A su ka humanten tuinte, an ke ŋa tini ta ɲi no ŋa sado ke do ke ga tagane. A noro ɲi no ŋa. Kuni diga lampuntu ay serente ku konni ma ku kamannun xa an xawe ni koni. Warni i garendi haqiren bonne ŋa kiɲe degere be n xawa ku diga bane a konni. I ra nta tonŋu konni. Do ken cabu dangani kuni sugindigamun do batarandigamu ɲa yi, i ga yi ni su ka humanten koni. A kan pato ɲeri, dongu ɲan pato ɲeri tageti, fare ɲa sabu ŋa kundo kundi gare do hanke. Burda kamanda koni nden ɲa ho xore, fa inna min judika dunya wa darrataha, wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Busayri, konda ke gare ko nan dangani. Keni fanke ɲa. Ama ho to Alla dangani ko muhaqqiquna nu gara ko moxo be. Warna da sunya nan tani a su ni faren pon nan cira xunye. A duna di taynen cu a gelli maniya, faren pon nan cira xunye ken cu kama, yani faren ɲa xallen duna ya xallen daga. Xeeru su ga duna da ya na kinni, xeeru su ga laxara ya na kinni. Xe fare ɲimme ga ti i renmen dangani Fatima, i ren ɲaxaren da. N tirindin na buren ŋa. An ga ma golli sire dabari qiyaman kota, Alla ga na, Alla ga na ti yangan xaten ŋa. La ughni anki shay'a, lanta ho karni bakkan maxa. A ga ne duna do laxara ga na xallen ŋa, a ma i tini wa a rondi na xa nemandi. Xo a ga ta ni ɲa gi na buren ŋa moxon be. War na na bure ke a na xallen ŋa. Idan ken ɲa ni sere go ginten ni ti Burda, ti ya laxaranŋen na kamma, laxaranŋen ma ɲa. Ti ya luga ŋa tuni, luga ŋa tuni kitabu tana di dinanta Burda yi. O kuda durusi, ken da ɲonta tu kunduwa, ken ga sere wa, duga halin ti ke durusinde wa. Ha? War nangana ken ɲa, gona ken ɲa, a durusinte ŋi menu mendi, ken da ɲo kunta bonen tu kunduwa. Ken ga honta almitunu siki tu to a durusini. Xo mani misali xa gadi warni, o nda na gare be bangandini, o nta hata juno o nda ga jaga. Xa ken ga hinkente sere su ɲamarni tan na Burda xara walla na durusi. Ti ya luga ŋa tuyini, ko na luga tunu Burda di. Ko kitabu ku benu ga baytanka su di fayida, baytanka su a ke soro, a ke soro no. Kun ɲa ga na maxa, hanke ŋa maxa. An ga na da maktaba, na an ga na yogonu ŋari, ga na ke ŋari, na dire na wutu. An ti ni hitanani. An da likken kiɲandu ya. Idan Burda ti ya an ga hube gani mene, fayida ɲana di kundo kundu, fayida suntani. I da wutu tu bidiya yi, a ri ɲi maxa hilla kappe ŋa, ke ŋa ni montal ban xibare do wotane. Burda kama ɲi maxa ga da duna do laxara su ɲa faren xalle ŋa na Alla duraxundi bakkani. A da faren ŋutu Alla kammundi, alayhi salatu wassalam. Idan, do ken cabu dangani, idan ku digamu be no hakede ke yi, fayidante ku digamu ya. Duna do laxara ma tage faren noron ŋa kan pato ɲeri do ŋuɲan pato ma tage, ŋuɲan pato ɲeri ma tage ti fare sababu ya. Idan, haqiqa ni haqiqa ɲan koni, fare alayhi salatu wassalam, a darjan ŋa ni kebe, ken na Alla ga da maxan kutu moxon be, a yimme ga da du maxan kutu moxon be, sahabanun ga da a sigindi sigindingira be, a maxan kuton na ken ɲa di garen o nta hatajini katta ken. Tunkanti jalla wa ala, wal janna, jinnanun xa ga haba, ken ŋa ni Iblis ya, khalaqnahu, o da ken taga, min qablu, hadamarenmen tagayen kaane. O da kun taga minna, hadamarenmen tagayen kaane. Nxodi taga maniya, min nari samum, as-samum ere soxe ŋa di. Walakin kebe ga ni hone ŋa samum ni kannan xaxayi, arrihu alharratu, hankatay, watini ken ɲa dangani, as-samum, fi samumin wa hamimin, xo ga da xara, wa ka'atin moxon be. Idan as-samum, a ni kannan xaxayi, hanke kebe tete ŋa ni, watini ken ɲa dangani samum. Idan yere a ɲaana kannan xaxayi, yere min nari samum, gelli hankate ɲimben ŋa. Wado, idan hanken tawono kan moxo yimbe ɲimme tayi ga heti. Yimbe ŋa na tawana a jabarun xa na tawo, xa ay me tayi ga heti xa. Ho mulle ŋa na yala a jabarun ŋa tawono wa. A jabarun morono. Idan yere maniya, gelli maniya, gelli hankate ke ɲimben ŋa. Amma mufassiruna ɲugonu, i kunda fasari kannan xaxayi, i da fasari hotana, i kunda samumi ke ɲa kannan xaxayi, i da ɲa tawaye ɲa, i ma duŋe hanke ke konnadi. I ti min nari samum, gelli maniya, gelli tawaye ɲimben ŋa. Yugonun xaxa daga, i ti min nari samum, i ti gelli tawaye ɲimben ŋa tide ga nta kebe di. To ga na i tini samum, i ti a hanke ke a tennin xa ŋa ɲini tiden ta di. Wado, i ti a ni kannan xaxayi min narin shadidatil harara. Gelli imbe ya kebe tawen xoten ŋa ni, la dukhana laha, tiden ta dangani. Idan mufassiruna ɲugonu daga do ke muyassara ke konni. Nan tora jinnanun taga kannan xaxayi haba Adam, min nari samum, gelli hankatay tay ɲimben ŋa o di taga ken. Wado. Walla ken ŋa he gelli tawaye ɲimben ŋa, warni hanke ke gonu ma duŋe o na ken konere ti kan moxo gelli tawaye ɲimben ŋa. Wa hakada, i gonu daga i ti yere mani na ga xiri nanti hankate ɲimbe. A xiri ti ken ŋa maniya. I ti na sabu ɲa ke yimbe be hay kene ke, hadamarenmen ŋa na tintaye, a warno mani di, a tawe ke arno fi masamil badan, masamin ni kannan xaxayi, hate ke boto. Hadamarenmen pate boto benu gay. Intin boto kuni boto ɲigay, wa hakada boto tuyinto ku xa ni boto ɲugay, lakken nuxunne dagana, ku xa na yigo ay ta kama ŋa na tintayi, ke imbe tawe ke be hakene ka hankan jabare ke, a warno do lakken ŋa, a warno nuxunne ŋa, a warno taron ŋa, a warno da su komante har intin boto, a warno da su ka humante ɲa. Wado, idan i ti ken ɲa na ga xiri nanti mani, nanti nari samum, mani hankate ɲimbe, na sabu ɲa a hankate ke be hakene ke, a warno mani di, a warno hadamarenme paten botun cu su ka humante ɲa di. Intin botu a do ku benu cinto ŋa ni. Wado, ken ŋa ale silin ni ke ay. Idan, nke ga milen katta kebe ya, min nari samum, gelli hankate ɲimben ŋa, kebe tawoyen maxa, i ga na hadamarenmen tintonday, a ga rono mani di, a yintin boten cusu ka humanten di, a da hate bote ga nuxusu, a toxen da a jabaren ga rono ken noxon. Imam Muslim da hadith er tere hube ga ke aya manan bangandino dangani. A ti, rahimahullah, Muslim bin al-Hajjaj al-Qushayri an-Naysaburi, a ti, حدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد قال، قال عبد أخبرنا، وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت، عائشة رضي الله عنها، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla ga faren ti, خلقت الملائكة، i da malikanun ŋa, i da kun taga. خلق مغير صيغة، الملائكة نائب فاعل. I da malikanun taga من نور، gelli noro ɲa. وخلق الجان، i da jinnanun xa ga taga من مارج. Marijin ni kannan xaxaya, ken ni imbe be a do hine ɲaxambinte ŋa ni. Imbe ɲa ni n xati di binne ŋa da ɲaxambinte. Idan marijin ni kannan xaxaye imbe be kumando tide ɲaxambinte ŋa me di tidi binne ŋa kebe. Wado, idan kuma kebe ɲaxambinte ŋa ni timane a ti tidi binne ŋa. Idan jinnanun xaxa taga من مارج, gelli ho ɲaxambinte ŋa, من نار, gelli imbe ŋa. وخلق آدم, ida Adam xaxa taga, مما, gelli ho ŋa, وصف, مغير الصيغة, i ga ra ken maxankutu, لكم, axa danŋa ni. Kanna maxankuto danŋa ni, sejuro, botoxa binne, ken palle, botoxa timinte, ken palle, dori kawante, kebe an ga na konko xanne ŋa bakka. Idan ko ayo hilli be ha kene kay, awa Alla segumaxun koyini. Warni الثقلين, indun xoton pilli, ken ŋa ni hadamaren men do jinna ŋa, a ga no tage moxon ŋa ni ke ay. Yala o nta wa na Alla bane batuwa. O ku hadamaren mu tage baka maniya, o tage baka dore ɲe. Jinnanun tage baka kannan xaxay, tage baka imbe ɲa di. Idan hadamaren men di tabiya doren na maxa yan xay ɲa konni. وهكذا imben xaxana mani konni, a na wuruge ɲa konni. Ken ɲa ni kebe ga ni hadamaren mun pabaya, a ken ɲa du maxa yan xanan ŋa. Amma kebe ga ni jinnanun pabaya, a ken ɲa dundare ŋa ko رب العالمين ɲimme ga ra ko moxon be, أبى واستكبر وكان من الكافرين. Idan do ken cabu danŋa ni koyrinten di gelli ŋa ma mungu. Hadamaren mun paba ni Adama, tege baka dore ɲeyi, doren ni maxa yan xaye ɲeyi. Adam a da Alla kuta. Wado, warni suratu Taha di tunkante, وعصى آدم ربه. Maka ayati, a da Alla kuta warna Alla da hata, amma a di kagume, i maxa itten ŋa, i maxa ken ɲiga. I da itten ŋa, i da mani ɲa, i da itten ɲiga, a da Alla kuta. Amma kebe ga ni Iblis, a ga ga da Alla kuta, warni Alla da ɲamari nan tan sujidi Adam danŋa ni, a bara sujidi Adam danŋa ni. Idan yere be ha kene ke, hadamaren mulle silinni Adama da Alla kuta. Wado ko رب العالمين ŋa ra ko moxon be. Amma tubi, tubi n palle ɲa danŋa ni xeeri dinan ta kute ke kare. Amma kebe ga ni jinnanu ŋa i haba, ken da Alla kuta a ma dunŋe tubi ni ga ga di. Idan sasa ŋa ma mungu koyrinten de, ku hilli be hay kene ke, ɲamare a do hatande, kannan coxindanan da hoxoren dabari. Maxa ke dabari, an da dabari. Ke dabari, an bara dabarini, ke hilli be hay kene ke, mufassiruna ŋa tini yala konda hoxoren dabari. Alla tanna maxa ke dabari, an da dabari. A ti ke dabari, an bara dabarini, konda kuten poxoren dabari, dinanta koya, gelli ŋa ma mungu kotarinten di, o ga na kiɲa dingira ŋa, inshallah. Warni ken patan pance. Idan kotorinte ŋa kebe di, ken na Alla ga ti malikanu ŋa, i nan sujidi Adam danŋa ni Iblis ɲi na ga no ŋa. Idan Iblis a bara sujidi ni Adam danŋa ni, Alla da tirindi Iblis mani na ŋa bara sujidi ni, a da koni sababu be ga sigi ga bara sujidi ni, ken palle رب العالمين ŋa da, a latonni bakine ma ŋa ga da kebe mundu Alla maxa, o warni ken ŋa, yala رب العالمين nda ɲa da, mama ɲa da, kubenu ga na Iblis batu, i ga ro no dingira be, lakumani mene ken ŋa ni jahannamu ya, Alla nda kotarinten koy darsin na ke a kamma. Alla ga na xeeri ɲa ŋo danŋa ni, Alla ga na sutura ɲo danŋa ni, Alla ga no sabatinde tawhidi ndo sunnan kamma, Alla ga no kisi hilla kapen do bida ŋa di dunkono. Soninkondi taxallenmu, Alla ga na sunnan cabatindo naxa, Alla ga na tawhidin cabatindo naxa, Alla ga na jide ɲo danŋa ni, Alla ga na xeeri ɲo danŋa ni, watun tonŋo de Alla ga na saha ɲi danŋa ni, lasamin tonŋo de Alla ga na i lasamme ɲonto baki mende. Kama sere sugo de mana ke xarla a kamande manna kama ɲida. Xarla ke an na musaxanne ondo danŋa ni. An na liken ŋuten no ndo danŋa ni. An na o do sawaba gemunda noxondi. Futundu be no gi ɲaana kama an ga na yampo maxa. O ga kubenu konni sawaba yi, an ga ni muso ɲo danŋa ni arjanna ya. Kubenu ga fati tawhidin kamma, Alla ga no di ka arjanna. Alla ga na yampa baki maxa. Kubenu i ga ma kanden kita, Alla ga ni kanda. O sarnu benu ga ma kanden kita, Alla ga ni kanda. Alla ga no di sabatindi kanden kamma. Alla ga na barke ro bon jongundi. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.